Sa tiko na qasenivuli, tiko na matua sara tiko mai na koronivuli mai na Colasi mai Kadavu. E Richmond, au veikidavaki tiko tu na bula vinaka ena yalo e marau. Ni mutu lomasoli, mutu nanuma, mutu gagadi tu mai i na itikotiko ka i na iqaseqase, na itikotiko ni veiqaravi, nona na itikotiko ni veiliutaki ni matanitu. Taumada na dua na ka na neitou marau. Marau na neitou vakavinavinaka ni mutu lomasoli na koronivuli, mutu na gone. Tu sa gagadi tu mai sinikua. Mutu mai sarava, mutu mai vulica, mutu mai gaca na veiyalo lelevu sa tu i Suva. Ena mutu vavarau tani kemuni, na mutu na ina veisiga sa tu ni mataka. Na ka vakavuli, na bolebole, ina veiyalo eso, mutu nanuma ni na mai vukei mutu, mutu sa na varo kalawa tu na veisiga ni mataka na vavarau na vuli torocake. Au gaca tiko sa na gone e dredre tiko. Au vosa tiko vatu vakadavu. Au na buku mai Galoa, mai na Tuvuloka. Cei au vosa kina vakadavu. Au veikidavaki tiko ga ni vakadavu. Vinaka. Au sa mai rogoca, au sa rogoca tiko na nomuni wavoki tiko na gone vuli. Au sa raica tiko na kemuni tabu ni tiko mai na yasayasa vaka-Ra, na veiyasai Viti ni lako kina mai Viti Levu. Vakabauta na nomuni lai mai gole mai ni mai sarasara, nomuni lakolako mai vakavuli qo, ni mai sarasara, ni a mai vakaitavi tale ga na Bose o Viti. O? Richmond. Richmond, e? Ia. Nomudou a lako mai ra ma, nomuni lako mai na gone qo, dua na ka na neitou dau marautaka na itikotiko qo. Vakabibi vei ira na koronivuli, vei kemuni na koronivuli mai na veiyanuyanu. Na vica na macawa sa oti eratou gole sara mai Adi Maopa, mai Lau. So na koronivuli era lako sara mai Lomacolo kei Naitasiri, na veikoronivuli. E dau taleitaki na nomuni lako mai. Baleta e levu na veiyasai Viti, levu vei na noda vuvale, na noda itikotiko vakaturaga e Viti. Era dau raica tiko ga mai na itikotiko oqo, era dau kaya tiko ga oqo na itikotiko ni peresitedi, na iliuliu. Na itikotiko oqo e tiko na kena ibalebale. Kevaka ni na raica na yavu ni vakavuvale, era dau tukuna tiko e tolu ga na yavu ni vakavuvale. Dua na tabana ni na lawa, na judiciary, dua tale na legislature, na tou na vale ni bose lawa, ko nona speaker, kei na dua tale executive, ko oqo. Qo na nona valenivola na peresitedi, e digitaki koya na matanitu me nona itavi me mai raica, maroroya, taqomaka tiko na, raica tiko na kena vakamuri, na kena qaravi tiko na yavu ni vakavulewa ni noda matanitu. Koya ko na inaki bibi sara ga ni tikotiko. Me raica na kena ra qaravi tiko na nona itavi ni veiqaravi na matanitu. Vakakina na vale ni veilewai. Ni na raica na kena bibi na vakavulewa oqo. Ke ra sa lesi na turaga na iliuliu ni matanitu, ni caka na oti na veidigidigi, era dau mai bubului ke na Prime Minister kei ira na nona lewe ni bose yaco. Ni ra na mai yalataka i ke, bubuluitaka i ke, ni ra na mai veiqaravi, na veiqaravi dodonu, dina, savasava. Ena vakataki ira tale ga na turaga ni lewa, na mataveilewai i cake kei na mataveilewai i ra, ra mai bubului ke. Ra bubului tiko i ke, baleta gona na itavi era na qarava, na veiqaravi vakalawa, me ra kakua ni taiki se cava beka na kena vosa, ni taiki se vakabalei na nodra vakatulewa, me ra vakadra vakatulewa cava, me ra vakatulewa tiko na loma ni lawa. Me savasava tiko na nodra vakatulewa. Ena dua na itavi, sega ni itavi rawarawa. Itavi bibi, na itavi ke, na vakavinaka vakalevu, na iyau ni ra tiko na vakailesilesi, na dave togo. O ira keimami maroroya vata tiko na cakacaka qo. Keimami dua vata tiko na kena taqomaki, maroroi tiko na yavu ni vakavulewa. Dau levu na bolebole lako curumi, ia, da dau vakavinavinakataka ga na noda dui vakabauta vakataki keda. Na na noda dui vakabauta ni da kila na itavi eda sa kacivi kina. E sega ni da kacivi me da lako mai me da mai vakacava. E tiko na inaki ni nomu kacivi ena dua na itavi mo mai qarava. Na vaka kina vei kemuni na gone ni sa gole mai qo, ni na cauravou, na gone yalewa, ni lako mai qo i Suva, ni lako mai vakavuli. Ni lako mai mo ni mai raica, ni vulica na nomuni lesu tale, nomuni koronivuli, mo ni na qai lai raica lesu na cava o ni mai raica i Suva, ni qai vakatulewataka kei na cava sa tiko e lomamu, na cava o na vinakata mo qarava ena nomu veisiga ni mataka. Na vuli torocake cava, na mataqali vuli cava o nanuma o na lai qarava me rawa ni rawa kina na cakacaka. Dua na ka, dua na ka au sa dau vakadikeva toka qo, noqu warai ga au vakataki au. Dua na ka vei levu vei keda na gone iTaukei, ni da dau mai cakava qo noda digidigi, noda ka ni vuli. Dua na ka dau tiko keda, da dau veimurimuritaka noda ka ni vuli. Dua ga sa lai cakava na lesoni qo, baleta ga ni o ni vinaka kina o koya, o iko vinaka tale mo dau lesoni, nomu sa o lako tu kina. Sa na lai vakamuri oti ya, sa lai toso o koya beka nomu itokani ya, sa lai lako iko sa lai tao. Oti sa qai mai sasaga tale vua na vanua ga dodonu mo lako kina. Na gauna qai mai tevu mo qai lako tale vua na lesoni mo lai qarava. O ratou ko na gauna mo qai sa liu sara, iko sa mai tekivu tale. Sa valusia e dua na gauna. Valusia e dua na gauna, sa lusi dua na yasa ni wase ni iyau levu ena nomu a sega ni muria na nona, na ka iko nanuma taumada mo na lai qarava. E qai dau vakavuna gona keda e laga vaqo, da qai lako dua na vataga dede ni bula. Sa sega ni veibalebale vei keda na noda vuli, noda sasaga. Au dau vakabauta e dua na vuna levu. Ka na kena siga nikua na nomuni gole mai qo. Au na vinakati kemuni mo ni raica ni mai sarava na cava tu i ke, ni raica na ka, ni raica na yadra tu qo, ni vakatarogi ira na vanua ni sa gole mai kina. Nomuni lesu, ni qai lai vakasamataka tu. E au, na cava e galele, malele kina na yalo. Kevaka o kila o tou vinakata mo dau ni fika, se o vinakata mo qasenivuli, se cava. Ia na nomu lesu qo, qai lai vakatulewataka. Ia vakatulewataka sara vakavinaka. Ni o sa vakadeitaka e lomamu, sa qai o sasagataka. Nomu sasagataka ya, o sa na qai lai cakava nomu ka ni vuli. O bulataka tale ga na ivakarau ni bula ni cakacaka o nanuma mo na lai qarava. Kevaka o nanuma mo na lai qasenivuli, vakaraitaka na itavi e dua na qasenivuli. Na nomu ivakarau, na nomu ivosavosa, na nomu isulusulu. Sega ga ni o lai qasenivuli, keda kece sara. Na gauna o lako cake kina, na kemu itukutuku, na kemu irairai na tukuni. Era dau tukuna tu na so na keda tu na the first impression. Ni qai curu yani vaqo dua vanua sa ra raici iko ga, raici iko sa na matai ni toqa sa na lako vua na ka ni pepa ni veitarogi. First impression. So na gauna eda qai tu vaqo, mera qai dau raici, mera lako, da sa sega ni kila, ka qo gone ni vuli, sega. Na nona isulusulu, nona ikotikoti, na kena irairai sa veicalati. Raici kemuni na cauravou, na gone ni rairai vinaka. Ni raici kemuni ni bulabula vinaka, rairai ni gone vuli. Vakaraitaka tiko na vanua ni gole mai kina. E dau tukuna tu na koronivuli lelevu vaqo, sega. Na keda irairai na tukuna na vanua da lako mai kina. Ena marau na nomuni tubutubu, nomuni gole mai ke, mai veitago. Mo ni mai rogoca i ke na ivakasala ni veika mo ni na vakayacora na gauna o ni sa na lesu kina. Au nuitaka ni o ni na taleitaka, ni na marautaka, ni na vakaibalebale vei kemuni na nomuni na gole mai qo. Ia, au dau otioti ga noqu itatau vei kemuni na cauravou kei na gone yalewa. Sa dua na ivalu levu sa valu tiko kina qo na matanitu, na lotu, kei na vanua. Vakabibi ena noda tu vei keda na veiyanuyanu. Na bolebole qo ni wai ni veivakamatenitaki. Suva sa rerevaki sara. So na gone e vakataba vata kei kemuni qo sa da raica tu qo i Suva sa ra sa lomani ira tale kena irairai. Sa vakarerevaki. Eda loloma ni da raici ira. Na vakatagedegede ni bula sa tiko, sa gone lalai. Sa ra kania na wai ni vakamateni, ko na ka sa lako tiko i Suva sa na cula. Ratou sa veicula, cula mai veisana qo, me qai lai soli veisana ya. Na kena italanoa sa vakarerevaki. So era talanoataka tiko ratou na yadratou na ovisa. Tabana ni ovisa, tauri mai na dra veika qo, me qai lai cula tale veika ya. Sa vakarerevaki sara ga. Sa raica na mate na AIDS sa lesu tale tiko mai. Sa toso cake tiko. Da na tukutuku da rogoca tiko ma, da na gone baki dua se vica. Sa tauvi koya, ya na kena ca. Sa nona vatulewa ca na nona itubutubu na gone ya. Sa lai sauta wale na gone lailai ya. Sega ni dua nona cala, sega ni kila koya dua na ka, sa lai nona wale ena yasamu ni davu. Ia koya vei kemuni na cauravou, na sosovu ni vanua na Colasa ena veisiga ni mataka. Au sa kerei kemuni sara ga. Kevaka iko vinakata me rawa me dua na gauna vanua vinaka mo na yacova, koya sara ga au sa tukuna tiko yani vei kemuni. Ni vatulewataka vakavinaka na nomuni bula. Digia vinaka na nomu ilala. Kevaka iko tiko dabe tiko qo, iko kila tiko ni caka tiko, se o sa raica ni caka. Kemu noqu itatau, nodatou sa raica ga, biuta vua na dau tamini. E? Kakua ni o cakava e dua na ka ena vakataotaka na nomu veisiga ni mataka. E ca, ni na qai dua na vanua ca de tiko kina. Na lai vatu ira sa tucovi ira tu qo na veimataqali vakarau ni nodra bula i Suva. Qai lai vakalesui tu na nomu gauna na vale ni veivakadodonutaki, na vale ni veivesu. E vica na yabaki. Lai vakalesui tu e vica na yabaki ni nomu bula, nomu lai tiko. O qai lesu mai, o na qai vakatuna tiko e liu, o na qai vesu mai mo mai sasaga mo tosoya tale na nomu bula, sa na dede. O na rawata beka, ia o sa na bera tiko. Ka mo ni nanuma tiko. Kemudou na cauravou, e vakadou qito, qito sara na kena kaukauwa. Ke sa sasaga mo qito, vuli, tereni, qito. Qito mo yacova mai na tutu ni qito sa tiko. Raica na timi ni Lami sa yacova na under 19. Dua na gauna, dua na gauna, drau vakaukauwa mai Kadavu. Drau ladeva tale ga mai na rara ni qito qo na Deans, e? Kemuni na gone yalewa, au dau vosa tiko wale matau vakamakubu ni yalewa. Noqu itatau vei kemuni. Do the right choice. Ni mo nanuma tiko, dua na vakatulewa cala o na cakava, mo kila tiko, that's the end of it. O sa na sega ni wili vata kei ira na nomu itokani, o sa na wili tani. Ni na lala vata tiko ga, iko sa na duatani tiko ga. Why? Because of the choice that you made. Ni nanuma sara tiko ga. Se bula qo, ni marautaka na nomuni bula, ni rua gone yalewa, ni sasaga mo ni rawa ka, e? Tovolea mo ni veisautaka na ilavo ni gauna. Vei kemudou na cauravou, sa nuitaka ni dou na ciqoma na dou vosota ni na bibi toka na tau ni na vosa lako yani. E, sa noqu itavi ga mo na tukuna na neimami nanuma, na veika keimami nanuma, me na vinaka cake kina o kemuni, vinaka cake na noda vanua, me vinaka na Viti ni mataka. Me rawa ni keimami lako yani na nomuni tubutubu, keimami na veiliutaki, keimami lako ena vakacegu, mata keimami kila, keimami sa vakadewataka na itukutuku, keimami sa vakanuinui tale ga ni dua na veisiga vinaka sa tu ni siga ni mataka. Dou mai tiko na qasenivuli, dou tiko na dauniveitokoni, ni tiko na cauravou, na goneyalewa, na gonevuli, mai dou tiko na noqu itavi lekaleka vei kemuni, meu vakadeitaki kemuni tiko kina nomuni gade mai Suva kei na nomuni sarasara mai. A sega ni balavu, sa vaya na kena levu. Haleluya.